tá imeachtaí ar siúl ar fud na tíre inniuh chun ceile dhéanana ar lá na Cruite. Is iad Cruite éireann atá bhail ócáidí an léinneamh. Valse féin chuma a haintse Gashin Morrison agus a ceoltarí eile in an léire inniu, mar chud den chealarú náisiúnta ar lá na Cruite. Bunniú é ag Cruite éireann Harpa Ireland. Is tócha chun cuasaí cruiteachta agus cholach né de chuasaí cruiteachta in éireann a chur chun chin sa tír. Nar bhí mé héana fálam Cruite bliana bhain bhí níor ach burt nó touring ach chundé nó ach cuaige beidir mechanis tá bearda óhar techt ar an Cruite. Well is bralam sa Shannon man Cruite mar donna is Earlish náisiúnta na Héireann agus bín an 10 agus leis an gáláh de chuid armán féin a chur leis an bhun. Thula mé den aigen ag seint an Cruite nar bhí mé ag gealgram agus ceap mé gréis ag go háling. Sinné bheoh mé an Cruite tréis sin. John Museum Cahart na Galia bheith bhí taspanta tagan de déintóirí chlórsí áitiúla. Bhí leachta gin module star na chlórsí. Choker intracagan le daltaí chlórsí ó ar fud an Condé. Agus an sin ag hop gluganacht, téisios go dtí teachtarne an Crane, agus an sin cluisi tú sco na glórsóirí profisiúnta. Tá sé gceist ócaid bliantúil a dhéanú de lá na Cruite a seo amach. Padam a go hín nóíocht TG Cahar. Agus sin aga íocht an léonn seo ar TG Cahar be